Ӵукнаысен ик Василий Ванюшев уж дураз. Удмурт калыклэсь вашкалазэ, туннэзэ но вуонозэ тодэм потэмез воргоронэз наука дуннее вуттӥз. Али тодос удыс солэн улон шоканэз. Коньдонтэк но ужало, серекъя тодосчи. Василий Ванюшев удмурт литературалэсь кылдэмзэ эскерыса монографизэ поттыны дасяське. Григорий Верещагинлэсь творчествозэ эскере но «История литературы Урала» вить томъем книга бордын ужа. Нош выль арлэн кутсконаз оскытӥз: лыдӟисьёсты удмурт выжы книгаеныз тодматоз. Со археологъёслэсь Иднакарын шедьтэм коллекцизэс лыдэ басьтыса лэсьтэмын. Соос ваё, копало, гужем но ваё татчы но, вӧлдо вал паськыт ӝӧк вылэ арбериоссэс. Лыктӥськом, а мар та? Марлэсь лэсьтэмын? Марлы кулэ? А вань на таӵе, та выллем маке оскытын ке но. И озьы учкылыса, учкыса, мон одӥгаз раскопкаосы но ветлӥ, одӥг гу будӥ. Одӥг гу будӥ, пичи весь шедьтӥ. И син азям мон пуктӥ со вашкалаослэсь улэмзэс. И мынам кылдӥз сыӵе поэмая. Кожъямъёссэ, тодос удысысь ужъёссэ асьме шаерамы сяна кунгож сьӧрын но вылӥ дунъяло. Визьмо тодосчи одӥг дыре умой эш но. Со туж умой, туж ӟеч, туж визьмо адями, тодосчи кадь ке шуоно, со кадез мыным потэ, вот, али пока мон уг адӟиськы сыӵе зол литературоведэз но, шуом, озьы ик со туж тунсыкъяське мукет удысъёсын но. Литератураен гинэ ӧвӧл, кылосбурен но со ӟеч тунсыкъяське, кылэн но тунсыкъяське. Умой но кема аръёс ӵоже тыршемез адӟытэк ӧз кыльы. Туннэ элькунмылэн азьмуртэз Александр Волков Василий Ванюшевез кун пусэн Эшъяськон орденэн пусйиз. Это очень важно, когда в нашей жизни рядом работают люди, которые раньше встают и попозже ложатся, как я вот люблю говорить. Значит, больше делают, больше работают и больше успевают. Люкаськемъёслы Александр Волков азьланяз выль вормонъёс сӥзиз но матэктӥсь выль арен ӟечкылаз. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.